nella puntata precedente gli sei genna non lo so di solito si si ce la fai va raga il team degli unicorni vai oma che sema juve no raga alla ascoltatemi un attimo molto serio io non voglio bestemmia oggi non bestemmi questo gioco primo sono ultimo cazzo ma siamo tutti uguali ho tutti i unicorni io caro la giornata io do e vaffanculo ha messo aperta madonna mia il mio unicorno è fasullo ragazza mi infila vai tutti entri in fila ma è tutti uguali io non c'è sto capì cazzo tutti quel coso nero no tutti al centro si ma me stanno a tromba del controllo a tutti io non lo so il nome qualifico fra impossibile io so qualifico no no anch'io anch'io sto piano genaro nicolò non mi schifo ma tenuto il significato no ma sto che io mi devo lo vincere dico io ma fammi una cosa famo lancio 50 like 50 like dai ma senza censure io giuro a tutti se ci arriviamo regali più senza le mie censure beh perché nicolò anch'io oggi dai oggi se perdo alla fine non è per la fine niente ieri o di ora da solo bella primo no qui qui non mi qualifico dico secondo dire che schifo genna ce la seguo fa peggio del infatti vieni dai dai che soppri e si alziamo tutti e tre qua ma è salta dio boh nooo una rana eh si si sono bella rannetta sono no dai non ci credo questo e leva l'unicorno rosa solo l'unicorno nero può passare poi ma doveva scudere caso con un testo a uno dio caro uno fermato in mezzo alla strada via ma io cado io io verga c'ho l'unicorno fatullo io a quello dietro e me allora vado quanta gente o che c'è qui è che sopposato è sempre la palla piglio no no regà non mi qualifico regà non mi qualifico 15 16 18 20 20 no ripiego fanculo però ultimo eccolo eccolo è caduto ho preso preso la palla vaffanculo vai a nioni cerchiamo di vincere noi o te via ecco già mi sei incastrato io porca puttana siete siete quattro cosi quattro unicordia bravo genna per fare le palle le palle attraversano tutto ragazzi vabbè però faccia poi faccia poi faccio no a me mi sta all'agganza al gioco ragazzi a tutti quattro no la palla lì che che sfiga di merda ma vai vai ci vai c'è una coli dove ferma con l'italia a sinistra te vedo vai c'è poi faccio in a salta nessuno veni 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 no c'è no c'è no no non ci credo non ci credo due volte ho potuto la prende no ci vuole porco di porco di e fu qui no che il porco di no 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 non si può non bestemmiare io ho messo all'energia l'aliciata due volte si non puoi capì cazzo ma io ce l'avevo precisa no ma io alla seconda sto scivolato no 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 io sto gioco io sto gioco veramente mettete pronto mettete pronto non si può non bestemmiare su sto gioco io lo spacco di botte lo disistalla sta merda raga se vengo eliminato è tutta a destra se vengo eliminato raga ve prego fatemi no qualcosa parlate perché sono bestemmi che te devono dirige no cioè di tutto dimmi che ne so qualcosa ok c'è un onicorno in cima in prima fila e sono io voi sono ultimo sono ultimo ah beh sì sì mi sembravo che ero io vado vado avanti vai è questa dire è questa let's go va sicuro ancora quella davanti oh cazzo cazzo vorrà una porta lì aiaia aiaia sicura no è tua aiuto mi hanno trombato che cazzo di sfiga non mi qualifico non mi qualifico no e quella quella c'è qui ok sono io sono tra i cinque tra i primi cinque e va a chi volo ho fatto e vai superman porca puttana oh oh di ananas di merda no c'è nato buono no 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 raga no no a me scenes magari perché stiamo tutte insieme ma è una persona qua ma è una tiro Orco perché se non venire venire di me tutte e tre se perdemo se migliori Non zio l'altra volta ecco e che belle ballerina è tutto unicordi E' bellissimo il multivino l'arcobaleno sotto E portiamo le palle da noi via bella vai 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 portiamo le palle da noi Perdemo ce ne abbiamo tre ce ne abbiamo tre 4 4 4 difendiamo difendiamo Raga una destra e una sinistra e nico io sto a sinistra e che cazzo me riconosce ragazzi tutti in difesa Ecco tutti in difesa Senemo quattro ragazzi in difesa Via via c'è no vai qui vai qui No di a dire ormai c'è la tirata C'è la tirata ecco c'è già cominciato vedi c'è no perché tiri Stati a sinistra Stati a sinistra Oh 5 Troppe palle No ho preso uno No raga quante palle Oddio non riesco più No raga raga ecco tre ce ne abbiamo ecco bello Vabbè tre l'importante ce ne abbiamo tre Ecco quattro Ma scusate ma ho sbagliato Non è regalategliela a qualcuno No no Tenete queste 38 secondi ragazzi 38 secondi Rissestiamo Arrivo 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 Bravo di Eh bravo di non sto fan cazzo però ok No bravo nini Ah ok No no vabbè finché ne va uno Continuati va bene rimaniamo a difendere Difendete raga difendete Difendete raga difendete Sinistra sinistra Alla sinistra Alla sinistra Alla sinistra Alla sinistra Alla sinistra Bravo No no Ci va di io ci va di io qui ci va di io ci va di io Ah bravo A destra a destra a destra No non è a destra 3 2 1 abbiamo vinto I rossi Ok rossi di qua guarda di Let's go Ragazzi i rossi non c'era nessuno in difesa Oh per me Rock party E cala eh vai Ragazzi Raga addio L'ho voluto Bernie Io ho eliminato sicuro Eh indio Sicuro No dai dai Raga dai 100 grammi successo Quanto siamo La squadra ce lo fa vedere tutto colorato Sto cosa invece adesso no Si fa di più bello molto più colorato Beh anche così è beh Sembra un unicorno scuro Quello di colorato tipo Se c'è stato il pacchetto Tutti colorati Allora No raga Qua è più accornato chi me grabba eh Chi è Nicolò Diego raga io me li conosco Eh vabbè io Io so quello dietro Eh sì È proprio sì Ma mi sentite raga No no Aioi Aio ma la gamba Ragazzi vengo vicino a voi Si vola Si vola Cazzo No no indietro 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 Ragazzi indietro la forza Che è questo qua Avanti Che sta per primo sempre Vi qui E qui E qui E qui E qui No no Di a di a di a Ah C'è stato il fisso sotto C'è stato il fisso sotto Adesso immagini C'entro Ne sono ancora eliminato No solo uno Ecco raga raga Sistro Mi fa capare la finale quel fisso Oh mamma Oh no Ho stato male Non ci credo No Siti Dai raga ma la gente che spinge Io la odio La odio Fra Fra se come sono morto Perché sai quando ti pia qualcosa Io non potevo fare niente Mi ha trasportato Non mi potevo ne muovere Ne saltare Io ti ho saltato sopra Ma che cazzo Eh niente Ma che cazzo Ti racconti a questo Allora Oh Taglia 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 Nicolo freghi Bravo Basta Basta così L'hai fregato Quello è morto Quello è morto Perfetto Infatti è morto Eh perché c'è quell'altro All'altra parte Che c'è sopra Aspetta Oh Oh niente Oh niente Ah no guarda Eh c'è uno sopra sopra Nel blu ancora Nino Perdini Eccolo Superman Eh infatti Ha vinto il Superman Sì stava sopra sopra Zì stavo ancora nel blu Perfetto Che vediamo un bestemmio Quel porco di Dio Ho finalmente un bestemmio Nicolo Is it too Oh Oh Can I put my